Бон ӕмӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд эфиры нӕрадон хӕдзарадон равдыст. Абон нӕ фӕнды базонын фосы зымӕгиуатмӕ Дыгуры район куыд цӕттӕ у, уый. Фӕлӕ уал раздӕр афӕлгӕсӕм аграрон къабазы фӕстаг хабӕрттӕм. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады пресс-службӕйы куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны сараздзысты егъау агропромышленнон комплекс. Хицауадон ӕмбырды проектӕн презентаци скодта инвестициты фӕдыл арӕзт совет. Ӕнӕххӕстбарджын ӕхсӕнад агропромышленный комплекс станица Архонская, зӕгъгӕ, уый минӕвар Хӕмыцаты Арсен куыд радзырдта, афтӕмӕй проект царды рауадзынӕн ныронг инвестор хи фӕрӕзтӕй бахаста 300 милуан сомы, фӕлӕ ма сӕ хъӕудзӕн кредитӕй дӕр спайда кӕнын. Ацы агропромышленнон комплексы фыццаг къӕпхӕнмӕ хауынц егъау куырой, хъӕууонхӕдзарадон продукци аразӕн цехтӕ, скълӕдтӕ, дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ кӕм нӕ сӕфдзысты, ахӕм бӕстыхай. Уыцы иу рӕстӕг дзы дарӕн уыдзӕн 10 000 тоннӕйы. Дыккаг къӕпхӕнмӕ хауынц дон, дыргъ ӕмӕ халсарты дӕттӕ уадзӕн цехтӕ, хорыгон, стӕй халсарты хъӕрмуӕтты комплекс. Уый уыдзӕн фидӕны, фӕлӕ уал ныр та иу ӕхсызгон хъусынгӕнинаг. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады бӕркад рауад зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Республикӕ нӕ бӕстӕйы ӕндӕр регионтӕм дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ арвыста 470 тоннӕйы. Нӕ продукцийы саходдзысты Мӕскуы, Ростов, Волгоград, Самара, Томск ӕмӕ Дӕллаг Новгороды областы цӕрджытӕ, афтӕ ма Адыгея ӕмӕ Башкирийы, стӕй Красноярск ӕмӕ Примойраг крайты. Фӕлӕ ма йӕ зӕрдӕ кӕмӕй нӕ райы, ахӕм хъусынгӕнинаг дӕр. Ӕрӕджы горӕтгӕрон районы фосӕй ӕссӕрмӕ сбӕрӕг кодтой лейкоз. Цӕмӕй тӕссаг у ӕмӕ йӕ ныхмӕ цавӕр мадзӕлттӕ аразынц, уый тыххӕй нын радзурдзӕн фосы паддзахадон дохтыр Дзанӕгаты Мӕхӕмӕт. Дӕ бон хорз. Дӕ бон хорз. Лейкоз куыд низ, афтӕ бӕрӕггонд ӕрцыди 150 азы размӕ. Уымӕй абон онг кусынц, архайынц стыр ахуыргонд адӕм, вирусологтӕ, иммунологтӕ. Ӕмӕ абоны бон ӕз хъӕбӕрӕй зӕгъдзынӕн уый, куыд фыссынц ветеринарон ӕгъдауӕй ахуыргонд адӕм, нырма иу хатдзӕг дӕр нӕма уыди, куы дзурӕм стурвосы кой, уӕд нырма ахӕм иу хатдзӕг дӕр нӕма уыди, цӕмӕй бӕрӕггонд ӕрцӕуа мӕнӕ стурӕй чидӕр фӕрынчын лейкозӕй, ома ӕхсыры фӕлхасгӕнгӕ, дзидза фӕлхасгӕнгӕ. Фӕлӕ уӕддӕр тӕссаг уый у лейкозӕй, ӕмӕ алы микроб дӕр, алы вирус дӕр азфӕстаг рӕстӕджы фӕстаг 10 азы зӕгъгӕ зӕгъӕм куыд дзурынц, ома вирус у йӕ равзӕрӕн низӕн, уый куы бахауа организммӕ, буармӕ, уӕд токсинтӕ скӕны, буар лӕмӕгъ кӕны ӕмӕ низмӕ дӕр уӕд лӕмӕгъдӕр вӕййы организм. Ома алы низтӕй йын тӕссаг у уӕд фӕрынчын? Тӕссаг у. Ирыстоны мидӕг куы дзурӕм, уӕд алы аз дӕр, фыццаджыдӕр ӕхсыр кӕмӕ ис ӕмӕ уыцы стуртӕ алы аз дӕр уалдзӕг ӕмӕ фӕззӕгы бӕрӕггонд ӕрцӕуынц лейкозӕй. Ам нӕхимӕ республикӕйы лабораторийы. Уымӕй дарддӕр ма ис мӕнӕ мониторинг кӕй хонынц, федералон, уый уыцы куыст та цӕуы хицӕнӕй ӕмӕ ис центртӕ, Ӕртӕккӕ мах баст стӕм Кӕсӕг-Балхъары центры, уымӕй размӕ Краснодары, Стъараполы, суанг Мӕскуыйы онг. Уыдон дӕр фӕкӕсынц анализтӕм, тугмӕ. Загътай, фӕззӕг ӕмӕ уалдзӕг фӕкӕсӕм, зӕгъгӕ. Ацы низ ӕрмӕстдӕр уӕд фӕбӕрӕг вӕййы, ӕви уӕд тыхджындӕр вӕййы афӕдзы ацы афонты? Уӕлдай нӕу, зымӕг уа, сӕрд уа, фӕлӕ мах куыд Скӕнӕм пълан алы аз дӕр ветеринарон куыст, мӕнӕ Советтон Цӕдисы рӕстӕджы куыд уыди, пъланмӕ гӕсгӕ кусӕм мах. Ӕмӕ уыцы ветеринарон пъланмӕ гӕсгӕ управлениемӕ республиканский станцӕ ветеринарон уыдон куыд скӕнынц, уымӕ гӕсгӕ нын куыст цӕуы тынгдӕр уалдзӕг ӕмӕ фӕззӕгы. Уымӕй дарддӕр ма, уымӕй дарддӕр ма исчи фос куы фелхӕны, науӕд уӕй куы фӕкӕны, уӕд уыдон дӕр уыцы рӕстӕджы сбӕрӕг кӕнӕм лейкозыл, канд лейкозыл нӕ, фӕлӕ бруцеллезыл дӕр, лептоспирозыл дӕр ӕмӕ иннӕ низтыл. Горӕтгӕроны районы рабӕрӕг ис хицӕн хӕдзарадмӕ нӕ. Ныртӕккӕ уыцы фосимӕ цавӕр куыст цӕуы? Карантин дзы ис, ӕртӕккӕ дӕр ма дзы куыстытӕ цӕуы. Ну, Бирӕ дзы уыйас стуртӕ нӕ уыди, стӕй уыдысты нӕлтӕ, бычоктӕ, дзидзайӕн кӕй дардтой, ахӕмтӕ. Ӕмӕ сӕ дзидзамӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты. Уымӕй дарддӕр дзы скодтой дезинфекци, уӕд йӕ хӕрзхъӕддзинад ӕнӕмӕнг сбӕрӕг кӕнынц лабораторон ӕгъдауӕй, куыд ӕрцыди, кӕд куыд ӕмбӕлы, афтӕ конд не рцыд фӕстӕмӕ, фӕлӕ скодтой, куыд ӕмбӕлд, афтӕ. Канд фос дард кӕм дардтой, уыцы бынӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма йӕ алыварс дӕр хӕдзарадӕн. Загътай, дзидзамӕ сӕ радтой, ӕмӕ уыцы дзидза ныр фӕлхасгӕнӕг балхӕндзӕн. Истӕмӕ йын тӕссаг у фӕлхасгӕнӕгӕн? Ӕппындӕр ницы тӕссаг у. Дзидза, фыццаджыдӕр, уыцы вирус чи уый, уже 36 градусы тӕвды уӕд 5 минутмӕ ӕрбамӕлы. Ома фыцгӕ ницы у? Ницы уыйас у. Стӕй ӕнӕуи дӕр дзы адӕймаг нӕ фӕрынчын уыдзӕн. Ӕз мӕнӕ куыд загътон мӕ ныхас райдайӕн, нӕдӕр ӕхсырӕй, нӕдӕр дзидзайӕ, ныронг нырма иу адӕймаг дӕр нӕма разынд, чи фӕрынчын, ома стурӕй, дзидза фӕлхасгӕнгӕ, ӕхсыр фӕлхасгӕнгӕ. Фӕлӕ уӕддӕр, фӕлӕ уӕддӕр ветеринарон ӕгъдау афтӕ фыст у ветеринарон закъон, ӕмӕ уыцы фосӕн дарӕн нӕй, бар нӕй. Адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕй зынаргъдӕр ницы и. Фосӕй фосмӕ та ацы низ цӕуы? Фосӕй фосмӕ дӕр бӕлвырд бӕрӕг нӕу. Бӕлвырд бӕрӕг нӕу. Ер ӕнӕуи йӕ фыссынц литературӕйы дӕр суангӕй тугцъир къогъотӕ, гӕбытӕ, джыбытӕ, уыдон дӕр ӕй хӕссынц. Хъыгагӕн. Ома тӕссаг сын сты къогъотӕ ӕмӕ гӕбытӕ. Уыдон дӕр. Ныртӕккӕ бирӕтӕ сӕрды арвитынц сӕ уалдзӕджы кӕрӕтты сӕ фос хохмӕ. Хохы цы фос ис, уыдонӕн тӕссаг у ацы низӕй? Хохмӕ цы фос фӕцӕуы, уыдон уалдзӕджы бӕрӕггонд ӕрцӕуынц. Уымӕй уӕлдай ма сӕ мӕнӕ уыцы знаггаг хӕссӕн къогъотӕн, джыбытӕн, уыдон ныхмӕ сӕ ныннайынц, уым дӕр сӕ хохы дӕр сын ис сӕрмагонд бынӕттӕ, кӕм сӕ ныннайынц рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ, уым фос дохтыртӕ куыд зӕгъой, уымӕ гӕсгӕ ардӕм сӕ куы ртӕрынц, уӕддӕр та сӕ фӕстӕмӕ лабораторон ӕгъдауӕй дӕр фенын байдайынц стуртӕ ӕмӕ зимӕгиуат фӕкӕнынц сӕ бынӕтты. Бузныг дын уӕдӕ, махӕн та дарддӕр ныхас уыдзӕнис Дыгуры районы. Ам нӕ фӕнды базонын, фосы уавӕр куыд у, стӕй фосы зымӕгиуатмӕ куыд цӕттӕ у район. Дӕуӕн та стыр бузныг. Мах нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм Дыгуры районы, ныхас та кӕнӕм хъӕууонхӕдзарадон управленийы зоотехник Абайты Батразимӕ. Дӕ бон хорз, Батраз. Нӕ фембӕлд хуымӕтӕджы нӕу, уый тыххӕй ма фӕззӕг йӕ бартӕ йӕхимӕ райста, фӕуазал ис, нӕхӕдӕг дӕр ӕй уынӕм. Уыимӕ та уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ фосдарыны куыст чи кӕны, уый хъуамӕ бацӕттӕ кӕна йӕхи фосы зымӕгиуатмӕ. Ныртӕккӕ районы Цал хӕдзарады ис ӕмӕ се ппӕт дӕр цӕттӕ сты ацы куыстмӕ? Мах райони цуппӕрдӕс хозяйстви. Ӕ тӕккӕ устурдӕр минкъий хозяйство нӕмӕ ес. Кӕми дӕсгай сӕртӕ кӕми ес, инсӕйгай сӕртӕ, сӕдӕ сӕри кӕми ес, уӕхӕнттӕ дӕр нӕмӕ ес. Ма нур ӕгас мӕйӕ фиццагидӕр тох цудӕй мӕнӕ хуӕруйнагбӕл. Гъӕмпӕ ма хуасӕ, ма ӕрцӕттӕ кодтан, ранеуадӕй, мӕнӕ гьӕдӕ хъӕбӕр байархайдтонцӕ ма рауадӕй, ма син ес дууӕ той, ӕртӕ тойни ма ӕхсӕз сӕдӕ килограмми цӕрӕн рауадӕй нӕмӕ. Уый мӕнӕ цы хӕдзарад стӕм, уый кой кӕныс? Ӕппӕт районӕн, районӕн. Уый размӕ ба мӕнӕ фермитӕ кӕнцӕ, рӕвдзӕ кӕнунцӕ фӕгъгъӕуй. Ӕгас анз ести ана пасадкӕ дӕр нӕ фӕууй, ести гъуддаг дӕр нӕ фӕууй. Ма сӕ барӕвдзӕ кодтонцӕ, хъӕбӕр фӕййархайдтонцӕ. Мӕнӕ уӕхуӕдтӕ нетӕ хъӕбӕр рӕвдзӕ ӕнцӕ. Ма иннӕ хозяйство кай, минкъий хозяйство еттӕ хеуотӕ барӕвдзӕ кодтонцӕ, гъе ма рӕвдзӕнцӕ. Мӕнӕ ма ӕнгъӕл кӕсӕн енур мӕнӕ зӕрдӕ фӕрас ке бахонунцӕ, хеуон ма ӕнгъӕл кӕсӕн, ма уым дӕр нӕ гъуддаг гъӕуама хуарз рауайа, тонна гъӕуй еу сӕрӕн бацӕттӕ кӕнунмӕ, ма иннӕ мӕнмӕ гӕсгӕ рауайдзӕнӕй. Ныртӕккӕ фылдӕр фос ӕвӕццӕгӕн хохы сты, нӕ кӕцы ран хизынц? Дыгургомы сты ӕгас хеуми фос, айдагъ ӕнӕ фалмауӕнӕ синдигъеуи нӕмӕ ес хозяйство дӕр Дигоргоми нцӕ есин зӕнхитӕ уонӕбӕл договортӕ конд ес алкӕмӕн дӕр. Ма хезунцӕ сӕ фонс. Ма ма раги нур ма ма уттӕн уавӕртӕ сӕ ес, ма ку архайунцӕ ма хеуме, хезунцӕ ма фонс уоме. Ӕппӕт хӕдзарадтӕн сӕхицӕн зӕххытӕ ис, цӕмӕй сӕхи фос зымӕгиуатмӕ бацӕттӕ Хеу ӕви ӕгасемӕ нӕййес. Ами дӕр уоми си равардтонцӕ, уоламӕ катори хонхмӕ уонӕн равардтонцӕ. Ами ба хъӕбӕр берӕ хозяйство страдат кӕнунцӕ хеуотхи, нӕ син ес кумӕ раскъӕрунцӕ, хуӕндӕр нӕбал ес, хуасӕ кӕми некӕрдунцӕ, хуӕндӕр син нӕййес, хуми кой бакӕнгӕ дӕр нӕ кӕнун. Еуӕхӕн бӕлах ба си ес ами. Цавӕр лыггӕнинаг фарстатыл ма ӕмбӕлынц фосдарджытӕ? Зӕхх, зӕнхӕ, зӕнхӕ гъӕуй. Ис ахӕм фарст дӕр, бирӕ хӕдзарӕдтӕ фылдӕр кӕнынц дзидзайы куыст, ома стур схӕссынц ӕмӕ йӕ ауӕй кӕнынц. Зындӕр у ӕхсыры куыст кӕнын, сымах районы та? Мах районы дӕр хеуӕттӕй фулдӕр косунцӕ, фиди куст кӕнунцӕ, фал се хсири куст ка кӕнуй, уӕхӕнттӕ дӕр ес. Ма мӕнӕ республики горӕти ку фӕууй, нӕхе сӕйраг горӕти ку фӕууй, ярмаркӕ ке хонунцӕ, уӕхӕн, уӕд си махӕй дӕр фӕууй. Республики сӕргълӕууӕг дӕр сӕ фӕййидта, косунцӕ Дигори райони. Цалдӕр хатти сӕмӕ бацӕуй, ма уӕйӕ кӕнунцӕ, чихт дӕр уӕйӕ кӕнунцӕ, цар дӕр уӕйӕ кӕнунцӕ. Е уотӕ архайунцӕ, косунцӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ еумӕ ка схӕссуй, фиди куст ка кӕнуй, уонӕн бустӕги хуарз нӕ фӕууайы сӕ гъуддаг. Уомӕн ӕма сӕ хӕссунцӕ ма еумӕ сӕ раздавад кӕуни зингомау фӕууй. Еугӕттӕ дугӕтти ба уотӕ рауайуй ма син уруссагау хунди перекармливаться кӕнунцӕ. Ма уин бауайуй хойраг дӕр, хойраг дӕр фулдӕр харз кӕнунцӕ. Е ба джиппа хъӕбӕр цӕуй еци гъуддаг ба. Уомӕн ӕма еумӕ син раздавад кӕнун ка зиндӕр фӕууй. Ӕмӕ уӕд ӕхсӕры куыста? Ӕхсӕры куыста. Цӕмӕй цӕмӕ у зын? Е базонун ма ма кусти фулдӕр е сӕумӕ раги истун гъӕуй, уой гъуд кӕнун гъӕуй. Мӕнӕ ескумӕ радтӕмӕй етӕ ба косунцӕ, уотӕ сӕ нӕ фӕндуй, сӕхе, сӕхе косун фӕндуй. Ма уин багъӕуй кӕдзосдзийнадӕ ка е хъӕбӕр бӕрзонд ӕвӕрд гъӕуама уа, куд не мбӕлуй, уотӕ бӕрзонд ӕвӕрд гъӕуама уа. Уомӕн ба гъӕуама силгоймӕгтӕ фӕууй доцгутӕ в основном. Ма етдӕр уонӕн дӕр зин ӕй. Еу цуппаребӕл рацӕуй, ма еу фара сахаттеми раздӕр уӕгъдӕ нӕ кӕнуй. Удта рандӕуй ма ба изӕри ба нӕуӕгӕй. Ма хеумӕ гӕсгӕ зиндӕр гъуддаг ӕй. Арауӕй кӕнун ка е ба нӕ зин. Уӕвгӕ та кусджытӕ фаг кӕны хъӕуы хӕдзарады кӕй фӕнды кусын, хуымӕтӕг куыст кӕнын? Фӕстаг ӕнзти мӕ уотӕ кӕсун байдта, цума нӕ фагӕ кӕнуй, уотӕ мӕ кӕсун байдта. Фиццаг хъӕбӕр зин адтӕй косӕг иссерун дӕр. Фал нур ба минкъий фӕххуӕздӕр ӕй гъуддаг ка е. Фӕндуй сӕ уже еу минкъий балдӕрдтӕнцӕ, что ӕнӕ хъӕуон хӕдзарадӕй нечи гӕнӕн ес. Ӕма сын мызтӕ фидынц афойнадыл? Мана хаман хенчи хозяйство да хабар дзӕбӕх федунцӕ, хабар дзӕбӕх адӕм сӕмӕ косӕг дӕр ес. Цӕугӕдӕс неке кӕнуй, фӕндуй берӕ адӕми ман хами косун дӕр хабар фӕндуй. Ами берӕ куститӕ ес. Айдагъ фонси хӕццӕ нӕ ес куститӕ, фал мана механизатортӕ дӕр гъӕуй, ӕнӕуой косгутӕ дӕр се гъӕуй. Ма цӕунцӕ, косунцӕ, архайунцӕ хабар. Фӕндуй сӕ косун. Ку некӕд адӕм не схауа, куд нӕ бакосун, рахӕррауа. Бакосун. Ӕрӕджы мах бӕрӕг кодтам хъӕууон хӕдзарады кусӕг сылгоймӕгты бон ӕмӕ сымахӕн дӕр уӕ районы ис ахӕм сылгоймаг фӕллойуарзаг ӕмӕ ма йемӕ нын уыдис ныхас, бакӕсӕм уыцы ӕрмӕгмӕ ӕмӕ та дарддӕр нӕ ныхас ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Симочка, Зоечка, каменча, исӕстонгайтӕ, исӕстонгайтӕ, исӕстонгайтӕ. Фосимӕ дӕр фӕлмӕн ӕмӕ лӕгъз ныхас Цӕбойты Эммӕ райгуырд ӕмӕ схъомыл Дур-Дуры, сывӕллонӕй нырмӕ уарзы хӕдзары фос. Зоны, цард фӕллойӕ кӕй фидауы ӕмӕ сфӕнд кодта сӕ хӕдзарадон фос фӕфылдӕр кӕнын. Хи фӕрӕзтӕ йӕм фаг нӕ разынд, спайда кодта грантӕй. Еу минкъий нӕмӕ адтӕй фонс, маргъ, хеуони хастан, ма хеуонӕй цардан. Хеудта XIX годти ба хеуӕхӕн программӕ адтӕй Агростар. Агростартап хорз ӕххуыс у фермерон куысты йӕхи фыццаг хатт чи фӕлвары, уыцы адӕмӕн. Уый бинонты фӕныфсджындӕр кодта. Гранты фӕрцы балхӕдтой хӕрзмыггаг фос. Грант куы райстан, уӕд балхӕдтан шведский породӕй инсейсари. Ӕрбацӕластан ма сӕ гъудӕй идемӕ райсун бык-производитель ка уа, уӕхӕн. Ма хеуой ба нӕхе ӕхцайӕй балхӕдтан. Хеуочемӕйти райдӕдтан косун. Ма фиццаг анз адтӕй берӕ проблемитӕ дӕр, алли хузи дӕр. Ма нин алкӕми дӕр ӕнхус кодтонцӕ. Министерство сельского хозяйства каедӕр нӕ консультировать кодта, Дигарай правление дӕр нин фенхус кӕнидӕ. Еуотемӕйти райдӕдтан косун. Ма куст зонӕн, уарзӕн ӕй. Анз рацудӕй, дуккаг анз уже райдӕдтонцӕ зайун, приплод хӕссун. 2010 азы бинонтӕ балхӕдтой дыууын стуры. Ӕртӕ азмӕ фосыл бафтыд ӕмӕ ныр сты 33 сӕры. Фылдӕр сӕ дарынц дзидзайӕн, фӕлӕ сӕм ис тускӕ хъуццытӕ дӕр. Бирӕ ӕхсыр нӕ исы, фӕлӕ Эммӕйы конд урсагмӕ дурдурӕттӕ зӕрдиагӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц. Фӕархайы республикон равдыстыты дӕр. Гъенур фарӕ ӕхсир ку духтон, уӕд чыгъд мӕхуӕдӕг кодтон. Мӕн удта в день города ба ярмаркӕмӕ мӕ спригласить кодтонцӕ. Ма фӕлластон мӕ продукци. Уоми ба глава республики Кай Сергей Иванович Меняйло е испопробовать кодта, ма ма мин ӕй хъӕбӕр адгин исхудта. Ма мин хедӕр уӕлдай стимул равардта кустмӕ. Стурвос кӕнын ӕмӕ дарын рог куыст нӕу, хъӕуы сӕ хизын, се нӕниздзинадмӕ сын кӕсын, уавӕртӕ сын аразын, цӕмӕй сӕ зымӕг ӕдыхстӕй арвитой. Гъенур зумӕг ӕрбацӕуй, нӕ? Ма ма мӕнӕ фӕззӕги мӕйтӕ ка ӕй, уоми ма сӕ мӕнӕ хезунмӕ тӕрӕн ма кӕрдӕгбӕл хезунцӕ, ечи ма есони хуӕрунцӕ. Ӕндӕр ба сӕ ку рбакӕнӕн, ба ма сӕ подкармливать кӕнӕн нӕ корм байӕй халамолагонд ячмень, соя, нантихуар, еуой балахорӕн ма син уой дӕттӕн. Видимо, базумӕгмӕ ба ӕрцӕттӕ кӕнӕн, ес нӕмӕ специальный бунат, кӕми балхӕнӕн силос, хуасӕ ма эти тюктӕ. Ма хеуттӕ уже ку райдайуй зумӕг, удта сӕ уже ами дарӕн, ма сӕ хеутемӕйти хуӕрун кӕнӕн ами уже. Эммӕйы зӕрдӕ цӕмӕ хсайы, ахӕм хъуыддӕгты дӕр ма ис. А кӕд рентабельность на хозяйствон зависит кӕнуй собственный кормовой базадӕмӕ куд уа, уомӕй. Уӕд ачи бон махмӕ хечи проблемӕ ес, ма зӕнхӕ нӕййе. Нӕййес зӕнхӕ в наличии. Енур нӕхемӕ ку уидӕ зӕнхӕ, уӕд арази ана нантихуар дӕр алчидӕр ма нин ӕнцондӕр уидӕ намного. Фал ибӕл алли хузи дӕр сагъӕс кӕнӕн ма может ечи вопрос дӕр исрешат кӕнджинан. Лӕг ныфсӕй цӕры, уыцы ныфсӕй цух нӕу Эммӕ дӕр, стурвосӕй фӕстӕмӕ дары лыстӕг фос дӕр, сӕ нымӕц чысыл нӕу. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм сылгоймӕгтыл ӕнцайынц бинонты бӕркад ӕмӕ фарн. Ӕз куд зӕгъдзӕнӕн, уой зонис, зинӕй, ӕнӕзинӕй некӕмӕн нечи ес. Фал мах Руслани хӕццӕ алкӕддӕр уотӕ фӕззӕнӕн. Хуарз ӕма нин куст ес, хуарз ӕма ес куст. Хӕдзарадон куыст чи кӕны, мӕнӕ егъау фермӕтӕ чи дары, уыдонмӕ бирӕ фарстӕй сӕ иу у ветеринарон лӕггад. Уыцы фарст куыд лыггонд цӕуы? Ӕртӕккӕ санкцитӕм гӕсгӕ хостӕ дӕр фаг сты ӕви ис бынӕттон хостӕй кӕй ис баивӕн фӕсайрӕнӕгтӕ? Таких хонунцӕ грантополучательтӕ. Е куддӕр райсуй грант, ма фонс куддӕр сӕмбӕлунцӕ сӕ бунати, уотӕ мӕнӕ райони ци участок есть, ветеринарный участок. И это он был уже хасавардерцой, и это кӕнунцӕ хеучи фонси кой кӕнунцӕ. Ей ай сехас. Мӕнӕ хамедан хеуата. Фала мӕнӕ мӕнӕ хозяйстве, ну ба ма уойулын хасан сӕхецӕн дарунцӕ дохтур. Ес хуасӕ дӕр ерунцӕ, ес уогӕ дӕр ес санкцитӕ нечего ба кодтонцӕ, хъор кодтонцӕ, ане дӕр иннӕ минкъий хозяйствӕ кӕй дӕр. Ветеринарного кусти ӕгъдауӕй район лӕгъуздзийнадӕ нӕ цӕуй. Батрадз, ӕрцард цӕуы ӕмӕ домы ивддзинӕдтӕ, нӕ цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ хӕссы. Фермерон хӕдзарады уыцы ногдзинӕдтӕ цы сты, цавӕр кусӕнгӕрзтӕ, нырыккон кусӕнгӕрзтӕ фӕзындис царды мидӕг? Мӕнӕ устурдӕр хозяйство ке хонунцӕ мӕ нур кӕми ан, уоми уӕхӕнттӕ ес ма мӕнӕ хуӕруйнаги райӕвӕруни гъуддаг ка ӕй, е дӕр сӕмӕ уже механизированный ӕй. Хуӕруйнаг исцӕттӕ кӕнун ма уотӕ ку бахондзинан, е дӕр сӕмӕ нӕуӕг гъуддӕгтӕ хондӕнцӕ. Фонс ӕрдоцунмӕ ке ке ци гъуддӕгтӕ гъӕуй бахоннуй доение аппарат. Фонд доцунмӕ ке дарунцӕ. Ма ами дӕр ес, мӕнӕ устур таканцӕ, мӕнӕ каруселтӕ ке хонунцӕ, уӕхӕн си нӕма ес ами. Фал мӕнӕ бересинӕ доцунцӕ ами, уочитӕнбӕл доцунцӕ. Ма фагӕ ба сӕмӕ ес, мӕнкъӕйдӕр ка размер мӕнкъӕйдӕр кӕмӕн ӕй, уӕхӕнттӕ ба сӕмӕ ес анӕмӕ дӕр. Удта мӕнӕ минкъийтӕ ка ӕй, хозяйство ин сӕ ка даруй доцгӕ войста, етӕ ба сегасдӕр балхӕдтонцӕ минкъий доенный аппараттӕ. Ныртӕккӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй фосы мыггаг дӕр ивы. Фылдӕр цавӕр фосы мыггаг ӕлхӕнынц фермертӕ? Загъдоцемӕ пародисти фонсега ма хе расагъдӕй. Ма фулдӕр райони мӕнӕ мынкъидӕр хозяйство кайда дарунцӕ шведский породы ке хонунцӕ хеуони. Мӕнӕ хач ферме ба ес цалдӕр хузи. Гелефорд теса хонунцӕ, Абердин ангуста мӕнӕнцӕ, уотӕ савенетӕ. Ма ачи порода ба айей, цӕмӕй хас цӕуа молотняк ке хонунцӕ, ухӕнттӕ хӕссунмӕ Ахшери уотӕ дессаги фонс нӕ Фал атил ку рацӕуй, уӕдта ин ӕ хӕццӕ уадзунцӕ, ма ирӕзуй, хъӕбӕр тагъд ирӕзуй. Фал мӕнӕ ӕхсири гъуддаг ка кӕнид ба чернопёстри ке хонунцӕ, е ма шведский порода балонцӕ хъӕбӕр хуӕст. Уой туххӕн ма уже балдӕрдтӕнцӕ адӕм, что косгӕ, уӕд уӕхӕн фонси хӕццӕ косгӕй. Нӕ ныхасӕн хатдзӕг скӕнӕм, афтӕ ӕмткӕй куы райсӕм, уӕд фосы зымӕгиуатмӕ Дыгуры район цал проценты у цӕттӕ? Зымӕгмӕ се ппӕт дӕр сегас дӕр цӕттӕ нцӕ. Ома 100% стут цӕттӕ холлагӕй дӕр? Ма ами ами гъуддаг уотӕ ма мӕнӕ историки гъуддаг ка е фӕууизун фӕууй ма уой раздӕр бацӕттӕ кодтонцӕ ма нур ба уотӕ бустӕги хуарз дӕр нӕ хонун гъӕмпӕбӕл ке ниццӕфтӕнцӕ адӕм уой хуарз нӕ хонун ӕз куд зӕтиан не уотӕ зӕгъун ма ӕгас сӕрдӕ мӕнӕ хами цӕйбӕрцӕ айдагъ мӕнӕ мӕнӕ е фал ӕгас микъи хозяйствонар гъӕмпи куст фӕккодтонцӕ ма сӕ ӕрцохтонцӕ мӕнӕ кӕм адтан ема уомӕ дӕр скълӕдти хъӕбӕр берӕ хуасӕ цурдес гъӕмпӕ дӕр сӕмӕ хъӕбӕр берӕ цурдес иннет дӕр хе уотӕ хотя ӕз уотӕ дессаг мӕнӕ нӕ дӕн гъӕмпӕбӕл фал гъӕуй уӕддӕр хуасӕ дӕр сӕмӕ хъӕбӕр берӕ мӕнӕ тӕккӕ финджайтӕ гъӕдтӕ мӕнӕ ӕркӕсинайтӕ ма цӕттӕнцӕ ӕз еуей зонун цӕттӕнцӕ ӕрмӕстдӕр мӕнӕ зернофураж ке хонунцӕ минкъий фӕстӕр уоди цӕттӕ уже ну нур райдтонцӕ кӕрдун машина рота дессаг берӕ нӕма ес ӕндӕр ба рӕвдзӕ уодӕнцӕ. Нартхор холлӕгтӕн иууылдӕр карст нӕма. Зӕгъун мӕнӕ кӕд 10-15% райдтонцӕ мах райони кӕрдун ай ма раги ӕй мӕнӕ уохӕтти ети погода уатгӕ дӕр нӕ кӕнуй. Ома ныртӕккӕ цы холлӕгтӕ бацӕттӕ кодтат, уыдонмӕ ма уӕлӕмхасӕн уыдзӕнис уый дӕр. Мӕнӕ эти намок кайи ма уодзӕнӕй нартхуарӕй кӕмӕ хъӕбӕрхуарӕй ӕндӕрӕй. Бузныг дын, бирӕ уын бантысӕд. Арфӕ кӕнун дзӕбӕх уотӕ сумах дӕр. Куыд фехъуыстат, афтӕмӕй Дыгуры районы фосы зымӕгиуатмӕ зӕрдӕ не хсайы, кӕд ӕмӕ холлӕгтӕ нырма ӕххӕстӕй нӕ ныккарстой, уӕддӕр. Ӕхсызгон хъусынгӕнинаг ма зӕхкусджытӕн, уӕлдайдӕр та сойӕ ӕмӕ рапсы куыст чи кӕны, уыдонӕн. 2002 дыккӕгӕм азы ацы зетийы культурты кусджытӕн федералон бюджетӕй радих кодтой 37 милуан сомы. Нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министр Къусраты Алан куыд загъта, афтӕмӕй ӕххуыс райсдзысты рапс ӕмӕ сойӕ чи байтауы ӕмӕ йӕ чи бакусы, уыцы хӕдзарадтӕ. Ацы аз ацы культуртӕ бацахстой 27 000 гектары. Уый фаронимӕ абаргӕ у 19 000 гектары фылдӕр. Ахӕм уыд нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Хӕрзбон!